Экии шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен силер-биле бир онзагай, солун болгаш ажыктыг, силерге ажыктыг болур чадавас аалчы-биле таныштырар мен. Радомир Чигжитти бистиң республиканың чурттакчылары билир улустар эки билир боор. Ынчалза-даа танывас улустар-биле таныштырып тур мен. Радомир Чигжит дээрге маркетолог, аналитик, бизнес-аналитик болуп турар. Бистиң республикада эвес, амгы үеде Дубайда чурттап турар. Экии, Радомир, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Экии, чалааныңар дээш четтирдим. Меңээ болза дыка өөрүнчүг-дүр. Тывага болза ам 4 чыл болгаш кээп тур мен. Ынчалдыр бо ажыктыг чугаа кылып, интервью кылып турар дээрге меңээ дыка солун-дур. Чалааныңар дээш четтирдим. Бир дугаарында бодуңар-биле таныштырып туруңар че. Мен болза, мээң билип турарым болза, МГУ-га өөренген, эле Москвага өөренип турган. Харын ол дээрге ол үе-дир. Амгы бо хүнге дээр каяа өскен, каяа өөренип турган дээштиң? Силерниң ам мээң ол черле бир ындыг студент чуртталгамның солун чүүлү болуп турар хевирлиг. Улустар, мындыг случай турган. Чайын студентилер чыглып турар үеде активистер Тывага де? Тывага чыглып келгештиң, ак бажыңга ындыг хуралдаар болурукчуп. Ам бо чайын мындыг чүүлдер боор, мындыг аныяктар аразынга ындыг ужурашкыннар боор дээш аан. Оон соонда ол шупту ынчал чыглып келген үеде кижи бүрүзү бодунуң дугайында найыралдаштырар, таныштырар. Мээң адым мынча дээр, мээң адым, мында өөренип турар мен дээштиң. Кажан мени айтырыптарга, мен тургаштың, мени болза Радомир дээр, мен ТывГУ-нуң студентизи-дир мен дээн мен аан. Ынча дээштиң, ынча дээримге, мээң чугааланып каапкан соомда өске студентилер, сургуулдар тургаштың, ынча дээн аан. Сээң ТывГУ дээр сөстү чугаалап турарың болза, МГУ деп ышкаш кылдыр чугааланып турар сен деп турар. Ынча дээрге Ындыг деңнелче көдүр. Ындыг деңнелче, ийе. Ынчангаштың мен болза чугаалаксаажым болза, мен ТывГУ-ну дооскан мен. ТывГУ-ну дооскан. Ынчангаштың силерниң чугаалап турарыңар болза, шынап-ла ол ТывГУ дээр сөстү ынчалдыр бедик деңнелге эдилеп чоруп турар хевирлиг мен. Силерден ындыг МГУ деп чүве дыңнаарымга база мээң бир талазында өөрүнчүг-дүр. Улустар ынча деп бодаар аан. Улустуң бодалында болза ынча деп бодап турар. Бир-ле чүвеге номчаан мен. Меге медээ болуп турар шей. Чок, Москвага чогум өөренип турган мен. Ам бир дугаар эртемим болза ТывГУ болуп турар. Ынчангаштың мен ам бо Тыва күрүне университединиң болза адын бедик деңнелге тудуп, дешпидип чоруур харын бир сургуулу-дур мен. Ынчангаштың оон соонда чогум Москвага өөренип турган мен, чогум МГУ-га чогум өөренмээн. Өөредилге черин дооскан соонда каяа, Москвага чурттап турган, чүнү канчап турган ирги? Москвага чурттап турган деп билир мен аан. А бо хүнге дээр чогум чүнү канчап чоруп турар силер? Маркетолог, бизнес-аналитик дээрге улустуң кылып турар бизнесин, ажыл-агыйын, сайгарлыкчы ажыл-агыйын өрү көдүрер, оларның ажылын сайгаргаштың, кайы талазы багай, кайы талазы эки талаларын көдүрүп, багай талазын соксадып дээр бе, эжедир дээр бе? Бо мындыг ажылдарны кылып чоруп турар дээр аан. Ам бо хүнге дээр бистиң ам амдыызында бо Тываны чугаалавазывыска, өске регионнарда, өске регион-даа эвес, харын Дубайда-дыр, оон өске онлайн колдуунда ындыг хевирлиг болдуңар але. Сонуургадып көрүңер. Мээң ам чугаалаксаар чүүлүм болза маркетолог, аналитик деп ол ажылга база харын дораа келбээн болуп турар мен ам. Ол ажылче болза дыка үр үе иштинде бодум ам 10 ажыг чыл иштинде бодум сайгарлыкчылап, бичии мындыг бизнестен тура эгелээштиң, чадалап-чадаланып, бичии ол ажылга келген болуп тур мен. Чүге дээрге маркетолог, аналитик дээр болза ажылы база берге. Чүге дээрге бодунуң шүгле ном кырында эвес аан. Бо боду база холу-биле тудуп билир, ол шупту эртем, ол шупту билигни боду эки билир ужурлуг аан. Ол ажылды кылып турар кижи. Харын орустап чугаалаар болза, теоретический, практический деп ындыг талалар турар боор аан. Чүгле ооң мурнунда ол интернеттен, ол интернет четкиден ол хамык видеолар көрүп алгаш, өске-өске өөредир ынчаар деп ындыг эвес аан. Мээң ам эгелээн чүвем болза бодум бичии проектилерден эгелээштиң. Ам ханам билдингир проектилер дээр болза, вот «Я люблю Кызыл» деп проектини мен ам-даа сеткилим ханам бо чыл болза 10 чылдап турар ол проекти-даа. Аныяктарның аразынга ол проектини эгелээн болуп турар мен. Оон соонда хөй аныяктар база мени ол үеде деткээн, эштерим. Чүнү канчаар төлевилел ирги? Ол чүвениң утказы болза мындыг аан, аныяктар чыглып келгеш, боттары бистиң бо хоорайывыска чүнү канчап болур бис деп ындыг бодалдыг чыглып келгештиң, бистер болза акшаны боттарывыс ажылдап алгаштың, ол кирип келген акша-биле ол «Я люблю Кызыл» дээр стеланы кылган болуп турар бис аан. Кызыл хоорайның 100 чылдаан юбилейинге бис ол чүвени ынчалдыр подарок кылдыр берген болуп турар бис аныяктарның мурнундан. Ол ооң соонда мээң эң өөрүнчүг болган чүве дээр болза, өске суурларда, өске хоорайларда Тываның болза аңгы-аңгы булуңнарында аныяктар база ол проектини деткип, база катчып алгаштың. Кожууннарда салыр. Кожууннарда аңгы-аңгы черлерде ам мен көргештиң дыка өөрүүр мен. Бо «Я люблю Эрзин», «Барыын», «Шагаан-Арыг» дээштиң. Школаларда-даа бижип каан боор чорду. Оон соонда бо Кызылда-даа болза элээн хөй катап көрдүм ону. Ынчап кээрге ол болза кижи мындыг аан, мен чурттап турар черимде болган соонда бо канчаандыр мен бодумнуң таламдан чурттап турар хоорайымны, суурумну экижидип болур мен деп ындыг уткалыг проекти болуп турар. Оон соонда бир билдингир проекти дээр болза, мени ам аныяктар интернетте хөй талазы-биле билир дээр болза, «Ирбис Арми» деп бренд кылып турган мен. Москвага болза бо бир дугаар ындыг хептер даарап эгелээн бис, контрактный производство дээр-биле хептер, чүгүрлер, спортивный хептер дээштиң. Оон соонда бо браслеттер кылып турган бис. Ханам эң ындыг проектилер дээр болза. Ол чүве кайы хире үр ажылдаан ирги? Ол 2016 чылга дээр ажылдаан. Каш чыл ишти ажылдаан? Хан 4 чылдан, 4 хире чыл ишти активный ажылдаан болуп турар. Оон чүге оожургай берген ирги? Чүге дээрге Кыдатче көжүп чорупкан болуп турар мен. Ол проекти таварыштыр база мындыг Кыдатче ындыг чалалга келген, оон чалалга кээрге, ам ону Кыдатка ынчалдыр сайзырадып көөр дээштиң, ай ажылдап чорупкан мен. Оон соонда хан ынчалдыр чогум бичии оожургай берген болуп тур ол проекти. Канчап бизнес-аналитик кылдыр бо угланыышкынче канчап келген ирги силер? Ийе, бир чугаалааным болза, 10 ажыг чыл иштинде бодум эгезинде сайгарлыкчы кылдыр ажылдап турган-дыр мен. Аңгы-аңгы 15 аңгы проектилер кылып турган мен. Чогум ам ынчалдыр бижиир болза, ханам франшизалар-даа садып ап турган мен, доо өске улуг хоорайлардан. Маңаа ийи-үш-даа франшиза ажыткан мен. Оон соонда чехолдар-даа садып турган мен, сумкалар-даа садып турган мен, ол ЦУМ-га. Соонда Дом бытага база ындыг «Шоколадный мир» дээр ындыг шоколад база садып турган мен. Оон шариктер-даа садып турган мен, ол июнь 1 ындыг праздниктер боор үеде. Ынчап кээрге ханам ол ындыг оруум болза ханам узун болгаштың ханы элээн берге деп санаар мен. Оон соонда Кыдатче ажылдап чоруптарымга, ам Кыдатка арай бизнес кылыр дээрге арай-ла меге апарган. Ынчангаштың мен ам аңаарта уже чогум хан бир ындыг мечтам дээр ийик бе, күзелим турган аан. Ийе, кандыг бизнес? Бо кажан ол бренд кылып тургаштың, ол хептерни Москвага кылдырарга өртээ аар боор. Ынчангаштың бистиң ам ажылдап ап турар акшам дыка эвээш турган. Ынчангаштың ам Кыдаттан чагыдар дээримге, ол үеде болза хөй улуг объемнар херек турган. Да муң-муң штук кылдыр ынчалдыр чагыдар турган. Ам ынчап кээрге сеткилимниң хан иштинде болза хан дыка ыңай барыксап, ол чүүлдерни өөрениксеп турган мен. Оон ынчап кээрге бир чалалга кээрге, ыңай ажылдап чорупкаштың, ол улуг заводтарга, фабрикаларга ажылдап турган мен 2 чыл иштинде. Ол производство дээрже кандыг-дыр деп чүвени иштинден көргештиң, ол производстволарга бо Россия рыногунче, СНГ рыногунче үнер кылдыр база дузалажып турган мен маркетинг талазы-биле. Кандыг хевирлиг-дир ынчаш? Бир эвес силер ам Москвага даарадып турган-дыр силер бо бренд Ирбисти-ле. Ам бир эвес Кыдатче киирип болур арга чок болду бе, ону база дөмей-ле көрүп-ле турдуңар ийин. Аны ол брендни сайзырадыр дээр болза, кыдатчы эвес, кыдаттан үндүрер аппарат. Кыдатка даараткаштың, оон соонда ол хепти ам, например, ам бо үеде болза ам улустар Wildberries-ке хөй садып турар чүве, бренди, бренд одежды деп чүүл болза-даа ындыг хөй сайзырап турар. Ам мен 2015 чылда болза харын ам колдуунда чугаалаар болза, бир дугаар ындыг базымнарны мен кылып турган мен. Бренд одежды деп чүвени улустар дыка сонуургаан, мээң өөрүнчүг чүве болза, бо тыва чонум аныяктар бир-ле кылырымга-ла деткип садып аарлары. Ол бир дугаар ол ындыг коллекциявысты шуут төндүр садып алгаш барган. Хөй-хөй бизнестерни, хөй-хөй ындыг сайгарлыкчы дээр бе, бодун тып чораан үеде аңгы-аңгы угланыышкыннарны кылып турган-дыр. Ол бүгү шупту кылган ажылды кадыпкаштың, бизнести сайгарып эгелээр болза, өске улустуң аан бизнесин кылып турар ажылын сайгарып эгелээр болза, ажыктыг болуп тур бе, кандыг-дыр? Ам бо хүнде кылып турар ажылыңар, бизнес-аналитик кылдыр кылып турар дээрге, бодуңарның бо күзелиңер бо болуп тур бе? Ийе. Шын тып алдым деп. Чүге дээрге анаа ынчалдыр эскерип көөр болзувусса, мен ам бо 10 ажыг чыл иштинде-дир бе харын, 11 чылда, 2011 чылда 10-нуң хүнүнде, 6 айда, 2011 чылда бир дугаар ындыг индивидуальный предприниматель деп болза ындыг документини алган болуп тур мен. 11 чылдан тура болза ам бо чыл ам каш чыл эрте берген-дир. Ол чылдан тура санаар болза, дыка хөй аңгы проектилерни кылып турган мен аан. Мону шенеп, мону шенеп турган болгаштың. Ам кижи болза ынча хөй аңгы чүвени шеневес-ле болгай. Дапкана үш-дөрт дээштиң, оон соонда тып алгаш чоруй баар. А мээң бодалым болза, мен ам именно эвес харын ам тывалап чүү дээр, бо маркетолог-аналитик кылдыр ажылдаарынга белеткенип турган болуп тур мен. Бир эвестиң чайгаар-ла. Ийе, чайгаар-ла ол чандан бир үнүп келген болуп турар. Оон соонда эң кол чүве болза, чүгле бо Кызыл иштинге эвес, чүгле Тыва иштинге эвес, мээң ам ол Ирбис Арми деп брендим болза, бүдүн Россияга садып турган бис. Алтайче-даа садып турган мен ол футболкаларны, Казахстанче база садып турган мен. Оон соонда бо шагтар кылып тургаш, база дыка хөй ынчалдыр өске чурттарда садып база өөренип алган мен. Клиентилерим өске чурттарга база турган. Ол чүвени ынчалдыр эгелеп алгаштың, оон соонда эң кол чүве, мээң ам сүмелээр чүвем болза, бизнес эгелээрниң бетинде баштай далашпайн, ресторан ажыдып аар деп турар кижи болза, баштай ол ресторанга ажылдапкаштың, чартык чыл ишти азы бир чыл ишти ажылдапкаштың, иштинден көрүп белеткенип аар болза эки-даа. Ынчангаштың мээң ам болза ол дийин ынчаш Кыдатка чорупканым ол болуп турар. Улуг производство деп чүвени оон иштинден көрген мен. Оон соонда Дубайже база мени ол опыдымга даянып алгаш, база чалаан болуп турар. Ам Дубайга баргаш көрген чүүлүм дээр болза, бо хүнде Дубай болза маркетинг талазы-биле шуут дыка шыырак болуп турар. Дубайже чылдың-на 20 миллион кижи кээп турар. Ам ол шупту улустар хүнүн-не аңаа чурттааштың төлеп турар. Акшаны чарып турар. Ынчангаштың ол 20 миллион кижиден ынча хөй улусту хаара тудар дээрге-ле ам ол улустуң маркетинг талазы-биле дыка күштүг болуп турар. Ынчап кээрге аңаа-даа база бир чыл иштинде дыка улуг компанияга ажылдаан мен. Fam Properties дээр болза, бир дугаар эң улуг бо сфера, чүү дээр ийик, недвижимость дээр болза, чурттаар оран-сава. Чурттаар оран-сава садып турар дыка улуг ындыг компанияга ажылдаан мен бир чыл иштинде. Ынчап кээрге ол улуг компанияга ажылдап тургаштың база иштинде кандыг-кандыг чүүлдер болуп турар, ол улустар канчалдыр ажылдап турар дээштиң, ол шупту чүвени, ол шупту чүүлдү өөренип көрген болуп турар. Кым кылдыр ажылдап турган ирги? База маркетолог, аналитик кылдыр. Ам ында ажылдың утказы болза мындыг аан: инвесторлар, акшалыг улустар чедип бээр, чедип келгештиң ам кайы проекти эки, кайы проектиже инвестировать-таар деп мындыг айтырыглыг кээр аан. Оон соонда мен ам ол проектини алгаштың база санап-ла эгелээр. Казырлары, кадарлары, оон соонда каш акшаны ажылдап ап болур, кайы хире үр үе иштинде ол акшазын дедир эгидип аар дээш, ындыг-ла айтырыгларга харыылап ажылды кылып турган мен. Ынчаарга 4 чыл ишти Тывага келбээн-дир мен, келбээн-дир силер але. Дубайга чурттап-чурттап, мында Тываңарда дедир-даа ам харын шөлээ үезинде ыйнаан але. Чедип бээриңерге, бистиң сайзыралывыс бизнес талазы-биле кайы хире, деңнели кайы хире өзүп тур? Кадар казырларын чугаалап көрүңерем, кыдыындан улус кээрге база көскү болгай але. Үргүлчү чурттап турар улуска чамдык чүвелер ону билбейн-даа баар, аңгы эскербес. Бир талазында мен ам ол бажың-балгат садар ындыг талада ажылдап турар болгаштың, бир дугаар көрген чүүлүм болза, чаа бажыңнар хөй туттунган болуп турар бо 4 чыл иштинде. Ынчангаштың ол эң эскерген чүүлүм болза, ол ынчангаштың ону көргештиң, ийе, Кызыл сайзырап турар-дыр деп чүүлге, түңнелге келдим. Оон соонда ам ол бажыңнарның овур-хевири кандыг дээрге, уже ол ийи дугаар айтырыг болуп турар. Ынчангаштың а мен ам Дубай-биле деңнээримге ханар эм эге апаар. Ам ынчангаштың дөмей-ле бир бажың ылгалып тур, ында уже ол маркетинг деп чүве эгелей берген. Ол бажың кандыг турар? Ол бажыңның даштыкы овур-хевири кандыг турар? Чүге дээрге оондан тура-ла эгелээштиң маркетинг болгаш, а маркетинг дээрге-ле ол садар, ханы орустап чугаалаар болза, продажаже хамаарылгалыг болуп турар. Дорт хамаарылгалыг болуп турар. Ынчап кээрге бистер бир эвес бажыңны тудуп эгелээр болзувусса, бир дугаар боданыр чүвевис болза, ол бажыңны кандыг улустар садып алыр? Ол улустарның сагыш-сеткили кандыг болур, кандыг өңнерни ажыглаар бис дээштиң, ол чүүлдерден дыка хөй хамааржыр болуп турар. Ынчап кээрге ол мен ам колдуунда застройщиктер-биле ажылдап турар болгаштың, ол шупту чүүлдерни, ол шупту чүүлдерни ынчалдыр деңнеп эгелээр мен. Оон соонда ам ол долгандыр турар инфраструктуразы кандыг? Таарымчалыг, чурттакчыларга таарымчалыг байдал тургузуп турар бе дээш-те. Кандыг хевирлиг-дир ынчаш баштай турган бажыңнар дээрге, бистиң үеде ам дээрге 90 ажыг, 2000 чылдарда туттунган, ам-даа эвээш бажыңнар туттунган эле. Бо бажың туттунган бажыңнар биле амгы бажыңнарның ылгалы аан. Ам черле хан чаагайжыды, чаагайжыдылгазы черле чоорту экижип-экижип кел чыдар дийин эле. Өртектер кандыг-дыр чуртталга бажыңнарынга көөрде? Бистиң өртектер ам арай хан катаптап-даа эм деңнээр дээривиске арай меге апаар. Чүге дээрге Дубайда ам чылыг болгаштың, ында ам тудар дег ол техниказы болза, материал материалдары бир өске апаар. А мана маркетинг талазы-биле чугаалаар болза, мээң ана сүмем, кадар сүмем болза, бичии ол даштыкы овур-хевирин база боданыр болза эки-дир. Чүге дээрге ол кижи ол бажыңга ийе чурттаарын чурттаар, ам садып алыр ындыг, чүү дээрик, решениеже, орустап чугаалаар болза, шиитпирже киирерде ол бажыңның даштыкы овур-хевири база дыка улуг рольду ойнап турар болуп. Ынчангаштың ам ол маркетинг деп чүвениң ол дийин ол утказы болза. Ам иштики талазын чогум ам анализтеп шыдавас мен, чүге дээрге кирбээн мен, ам өртек-үнезин ам чаанда чугаалаар дээрге арай-ла хан. Хан Дубай-биле ам канчап деңнээр бис? Ийе, Кызыл биле Дубайны деңнээр ужур чок. Бо чоокку регионнар-биле деңнээр болза, Сибирь округтуң регионнар-биле деңнээр болза, бистиң өртектер ам чурттакчы чонувустуң орулгазы, ап турар акша-шалыңы дээштиң, ону алыр болзувусса, деңнели мээң бодалым болза хан бичии шала бедик болуп турар хевирлиг дийин эле. Колдуунда Москваның өртектери-биле-даа бичии чоокшулашак болуп турар. Ам ындыг байдалда ам база хана маркетинг талазы-биле көөр болза, спрос биле предложение дээр чоп. Ынчап кээрге хереглел бар шей болуп турар. Бистерде эвээш тудуп турар болуп турар. Ынчангаштың эвээш туткан чүүлден даянып алгаштың ам ол бажың өртээ база аар болуп турар. Ынчап кээрге бистиң ам бажың өртээн чиигедир деп бодаар болзувусса, моон-даа өске хөй бажыңнарны тудар болзувусса эки болуп турар. Ам чижээ алыр болза, Красноярск, Абакан дээр, безин чадаар Абакан дээр болза, Абаканда хөй-хөй бажыңнар, хөй-хөй районнарны тудуп турар болгаштың, ам өртээ черле чүгээр болуп турар. Бажыңнар, оран-сава шимчээвес өнчү-хөреңгиден үне бээр болзувусса, ачы-дуза чедирип турар бизнес кылып турар улустар-дыр, сайгарлыкчылар. Силерниң колдуунда ужуражылгаларыңар колдуунда, мээң билирим-биле, кафе, рестораннарда болуп турар эле. Кандыг-дыр бо талазы-биле черле бистиң 4 чыл бурунгаар-биле амгы үеде? Мээң көрүп эскерип турарым болза, база дыка эки кылдыр сайзырап турар деп көрдүм. Чүге дээрге база-ла ам бо үеде мындыг апарган, шупту чүве интернеттен көрүп, аныяктар ол шупту чүвени өөренип турар болган соонда, маркетинг ол бодунуң ол овур-хевирин, даштыкы овур-хевирин, анаа орустап чугаалаар болза, концепция дээр. Ол концепциязын ол кафениң болза эки чедирип турар. Ремонтузун эки кылып алгаштың, ийи-үш хире кафени көрдүм. Анаа ынчалдыр даштындан көөр болза, улуг хоорайларда, Москвада ышкаш деп болур аан. Мында Ленинада бир кофе садып турар ындыг бир кафе бар чорду. Ону даштындан эртип бар чыткаштыкка магадап көрүп турдум. Көөрүмге болза ам аңаа даштында улустар оруп алгаштың, кофе ижип олурар болуп турар аан, даштыкы соңгаар чурттарда ышкаш. Ынчап кээрге бо эң кол улустар харын ам хоорайны сайзырадып, экижидер улустар дээр болза-ла, харын сайгарлыкчылар болуп турар. Ам сайгарлыкчыларның назы-хары бичии ам аныяк болуп турар болгаштың, ол аныяк улустар соңгаар хоорайларга өөренип алгаш, чедип келгештиң, хоорайны мынчалдыр сайзырадып турар деп мындыг база түңнелге келдим. Чүге дээрге чаа ажыттынып турар кафелерни көөрүмге, колдуунда аныяктарга-дыр бе? Ийе, колдуунда ээлери аныяктар болуп турар. Оон соонда А кээр улустары кандыгыл, хереглекчилер, садып алыкчылар? База ам колдуунда аныяктар болуп турар. А улуг улустарга хамаарыштыр алыр болза, харын мен хире назы-харлыг дээн чижектиг, ол улустарның баар чери аңгы ындыг чүвелер кандыг хевирлиг-дир силерниң бодалыңар-биле? Харын ам чижээ кандыг? Назы-харыы колдуунда ам силер аныяктар кээп турар деп турар силер аан. А улуг назылыг улустарның кээр ындыг, олар база бээр база кээп болур чүве-ле. Ынчаарга ында айтырыг чок. Ынчаарга силерниң көрүп турарыңар-биле, чедер-четпестер бо бистиң эфиривисти көрүп турар сайгарлыкчыларга дуза-даа боор шыдавас, сүме-даа боор шыдавас. Чүзү, кандыг талазы-биле бичии бергедээшкиннер бар-дыр, четпес чүүлдери кандыг хевирлиг-дир? Мен болза маркетолог кылдыр ажылдааштың, кол сорулгамны мынчалдыр салып алган мен. Тыва сайгарлыкчыларга, Тывада чурттап турар чонга дузалыг боор дээш. Чүге дээрге мен ам 2 чыл иштинде улуг Кыдатка ол хөй ажыл, опыт, дуржулганы алган болуп тур мен. Ам болза Дубайда ажылдап тур мен уже 3 чыл иштинде. Ол опытты болза бо сайгарлыкчыларга бериксээр мен. Ынчангаштың эң кол улуг бодалым болза ол дийин, Тывада чурттавышаан, Тывадан чорууру албан эвес аан. Тывага чурттавышаан, соңгаар акшаны ажылдап аар деп ындыг бодалдыг болуп турар мен. Ол кандыг хевирлиг, онлайн бе? Ийе. Ам ынчап кээрге болза колдуунда канчалдыр ажылдап болур дээр болза, онлайн ажылдар, бо үеде болза онлайн профессиялар дээр болза ам хөй болуп турар. Чижээ, ырак эвес-даа бир чижекни ап болур бис. Бир талазында блогерлер деп ындыг аныяктар тыптып келген. Блогерлер болза акшаны өске хоорайда бир бизнестен акшаны ажылдап ап турар. Ол улуска рекламаны кылгаштың, 5000-даа болза, 10 000-даа болза акшаны ол кижи ажылдап аарга, ол 10 000 акша Тываның экономиказынче кирип турар болуп турар. Ынчап кээрге бир эвестиң кижи бүрүзү хүнүнде 10 000 акшаны ынчалдыр өске хоорайлардан азы өске чурттардан ажылдап ап турган болза, ынчан ам бистиң ам бо экономика сайзыраар болуп турар. Чүге дээрге Тываның ам улуг берге байдалы болза, бистер ам акшавыс боттарывыс-ла аразында тырыткыланып турар. Чамдык сайгарлыкчылар-биле база ол айтырыгны көдүрүп чугаалажыр бис. Ол улустар болза ам садыг-саарылга, пекарня дээш ындыг бизнестерлиг, проектилерлиг болуп турар. Ол улустуң чугаазы болза, чүнү-даа, канчаан-даа кылырывыска потолок деп эң бедик деңнели, эң бедик деңнелге туруп турар. Чүге дээрге ам кижи хүнүң бир хлеб чиир турган болза, ам хүнүң 10 хлеб чивес-ле болгай. Ийе. Ынчап кээрге шупту чон чаан ол түңнелге туруп турар. Ам ынчап кээрге бир эвес бистер акшаны соңгаардан, өске хоорайлардан, өске чурттардан ажылдап турган болзувусса, ам бистиң ам клиентилеривис оон хөй боор. Потологувус база ол ынчалдыр границазы улгады бээр. Ам хлеб быжырып турар улус-тур. Пекарня-дыр, хлеб, булочка быжырып турар улустар. Канчаан оон ол эң-не хөгжүүр ужурлуг деңнелинге четпээн-дир, оон ыңай ам канчаар хөгжүп болур ынчаш ол? Бир эвестиң бүдүн хоорайны чемгерип турар, хлеб садып турар сайгарлыкчы болза ам, канчалдыр сайзыраар дээр болза, ол кижи ол 10 точканы бүдүн Кызылга ажыдып алган болза, 10 точканы өске хоорайларга, өске чурттарга канчаар ажыдып болур деп өөредип болур өске улустарны. Ийе, ийе. Так, оон ам чүнү айтырар? Бир эвестиң, бир эвес ол кижиниң ам хлеви дыка чаагай, ындыг KFC дээр чоп, KFC дээр ындыг ол бренд. Бренд турган, ол брендиң утказы болза мындыг аан, секретный рецептилиг мен дээр. Ам бир эвестиң ол сайгарлакчы бир ындыг хлеб быжырып турган болза, ам ол хлебти өске чурттарга точкаларны азы өске хоорайларга точкаларын ажыткаштың ынчалдыр садып болур аан. Ынчаарга силерниң эскерип турарыңар-биле бистиң Кызылда кандыг угланыышкынныг бизнес четпейн турар хевирлиг-дир? Чүнү сайзырадып ажыдып болур ирги? Ам база катаптап чугаалаайн, мээң ол кол онлайнда. Ийе, кол бодалымга даянып алгаштың. Бир эвес маңаа хан бүдүрүлге мындыг проектилер кылыр болза, база берге боор. Чүге дээрге хөй инвестиция херек болуп турар. Ам бо үеде, бо хүнден тура эгелээштиң чүнү канчап болур бис дээр болзувусса, онлайн таварыштыр продвижение, бистерде ам чараш культуравыс бар-дыр. Чараш долгандыр бойдузувус бар-дыр. Хемнер, даглар дээштиң, ам мал-маган дээштиң көргүзер болза, харын ам орустап чугаалаарывыста, продвижение талазы-биле ындыг проектилер кылыр болза, бистерде ам ол талазы-биле бистер күштүг болуп турар бис. Чүге дээрге улуг хоорайларда чурттап турар улустарга болза эң четпейн турар чүве дээр болза, харын ам шын бойдуска хамаарылга херек болуп турар. Так. Кандыг уткалыг? Кандыг уткалыг? Көрүңер даан, мен болза ам бетон квартирада чурттап турар-дыр мен. Ийе. Долгандыр терек-даа чок, чүү-даа чок. Ынчап бээрге ам кижи болганында ол дөмей-ле кижини тыртып турар боор. Бойдусче де. Бойдусче тыртып турар боор. Ынчап бээрге кажан мен интернетке ындыг чараш доо хемнер, даглар көөрүмге, меңээ эргим болуп турар. Ынчангаш мен ам ону көрүп, херек болза ыңай ол улустуң каналынче база бижиттирип алгаштың, ол улусту хүнү-биле көрүп болур мен ам. Ынчап бээрге бистер бир эвестиң ол байдалывысты ажыглап көргүзер болзувусса, бистер чон өске хоорайлардан, чурттардан чонга солун боор бис ам. Ынчап бээрге маңаа-ла олуруп алгаш, маңаа-ла чурттавышаан, бодувустуң чуртталгавысты көргүспүшаан, контент кылбышаан сайзырадып болур бис. Ол база бир бодун ам-даа тыппайн чоруур улустарга хевирлиг-дир бе, база сүме шей. Мындыг чүүлдү кылып болур деп аан, мындыг ажылды кылып болур деп аан. Силерге бизнес-аналитик дээрге ам кандыг угланыышкынныг бизнести, ажылдыг улусту сайгарарыңарга силерге чоок-тур? Харын ам бо сөөлгү үеде дээр болза, колдуунда харын ам бажың-балгат дээш ындыг талада ажылдап турар болган соомда, меңээ ам ындыг проектилер харын эвээш болгаш берге болуп турар. Ам белен дээр болза, колдуунда бо бичии хоорайларда проектилерни сайгарарымга меңээ ам белен болуп турар. Чүге дээрге бодумнуң опытым база бар болгаштың, оон соонда эң кол чүве болза улуг компанияларның ажыглап турар аргаларын, сүмелерин болза бо бичии компанияларга киирери белен болуп турар. Ынчангаштың мээң ам бо үеде болза ажылдап турар клиенттерим болза Колдуунда тудуг, оран-сава. Тудуг, оран-сава, оон соонда услуга кылып турар. Ачы-дуса чедирип турар улустар де. Кол силерниң кол күзелиңер чүү ирги? Хан бо темавыстан, чугаалашкан темавыстан аңгыда эң-не кол күзелиңер бо хүнде, ийе, хан бо хүнде кылбайн-даа чоруур дижик мен. Каш чыл болгаштың чүнү кылыптар мен деп мындыг кол күзелиңер, сорулгаңар бар ирги? Планыңар? Хан мен ам соңгаар чурттап чоруур болгаштың, чамдыкта кижи сактып турар боор ам бодунуң чуртун. Ынчангаштың Дубайга меңээ четпейн турар чүүл дээр болза, күзелим болза, мен ам өске чуртта чурттап турар болган соомда, чамдык-чамдыкта кижи чаныксай бээр боор. Ынчангаштың мээң ана улуг мечтам деп болур аан. Бир эвестиң Дубайга Тываның бир кезээн база ышкаш кылдыр тудуп каар болза, шуут мен ам неделя санында албан барып, чемненип, дыштанып, чуртумну сактып турар боор кылдыр ындыг мечталыг болуп турар мен. Чүгле Дубай эвес, чогум өске-өске чурттарга, чүге дээрге хан тывалар черле дег чоп кайнаар-даа чорупкаш, Тывазын сактып чоруур, бодап чоруур боор. Ынчангаштың ам мээң ам как раз ажыл-херээм-биле таарыштыр болза, мээң ам бодалым ол дийин, тыва культуравысты, тыва культура болгаштың ам хан тыва культура-дыр, тыва культура, национальный чемивисти болза сайзырадып, өске-өске чурттарга, хоорайларга үндүрер болза, үндүрер ындыг ам бодалым болуп турар. Улуг хоорайларга чурттап турар улустарга ол-ла солун болуп турар. Натуральный эът, натуральный чем, өске улустуң культуразын сонуургап, хөөмей, сыгыт дээштиң, а бистиң бүдүн делегейге көргүзер чүүлдеривис чогум дыка өртектиг дээр бе, дыка үнелиг болуп турар. Бүдер-ле болзун. Силерниң күзелиңер Дубайның бир кезээнге бичии тыва төп, тыва ындыг дыштаныр чер дээн хевирлиг бе, ындыг тыва чемниг ындыг чер ажыттынар боор деп идегеп тур мен. Күзелдер бүдер. Четтирдим. Бистиң студияга база катап келгениңер дээш, айтырыгларга харыылап бергениңер дээш. Мен бодаарымга, бистиң бо чугаавыс, силерниң сүмелериңер сайгарлыкчылар, чаа эгелеп чоруур улустарга суг база ылаңгыя ажыктыг боор деп идегеп билип тур мен. Четтирдим, чалааныңар дээш четтирдим. Силерниң ажыл-херээңерге чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Байырлыг. Четтирдим, байырлыг.